Me siento en esta pequeña habitación alquilada, mirando por la ventana hacia una calle que no es la mía, en un barrio que nunca imaginé llamar hogar. Las paredes son blancas y frías. No hay fotografías colgadas. No hay recuerdos. Solo yo y este vacío que me acompaña desde hace 6 meses. Tengo 63 años. 63 años de vida que creí haber construido sobre cimientos sólidos. 63 años para descubrir que todo puede derrumbarse en una sola tarde, con unas pocas palabras dichas sin piedad. Ya no te queremos aquí, mamá. Esas fueron las palabras de mi hijo. Mi Sebastián. El niño que cargué en mi vientre durante 9 meses. El bebé que amamanté a las 3 de la madrugada mientras su padre dormía. El adolescente rebelde que defendí cuando todos lo señalaban. El hombre al que le di todo, absolutamente todo. Y él me echó de mi propia casa. Pero esta historia no es solo sobre eso. Es sobre lo que vino después. Sobre la justicia silenciosa que a veces teje el destino cuando menos lo esperamos. Sobre cómo el universo tiene formas extrañas de poner a cada quien en su lugar. Porque lo que pasó después lo hizo arrodillarse frente a mí, con lágrimas en los ojos, rogándome un perdón que ya no estoy segura de poder dar. Antes de seguir contándote lo que pasó, lo que cambió todo para siempre, asegúrate de estar suscrito a este canal. Activa la campanita, porque historias como esta necesitan ser escuchadas. Y al final, cuando sepas toda la verdad, cuéntame en los comentarios qué sentiste, si alguna vez has vivido algo similar, o si simplemente necesitas desahogarte. Estoy aquí para escucharte. Ahora sí, déjame llevarte al principio. Déjame mostrarte cómo una madre puede dar tanto y recibir tan poco. Y cómo, a veces, la vida se encarga de enseñar las lecciones que nosotros no pudimos. Mi vida diaria ahora es simple. Demasiado simple para alguien que pasó 40 años llenando cada minuto con propósito. Me despierto cuando el sol apenas empieza a filtrarse por las cortinas baratas de esta habitación. No tengo prisa. No tengo a nadie esperándome. Me preparo un café en la pequeña cafetera eléctrica que compré en una tienda de segunda mano. El café no sabe igual que el que hacía en mi antigua cocina, con mi vieja cafetera italiana, pero es suficiente. Desayuno sola. Siempre sola. A veces pongo la radio, solo para escuchar voces humanas que no sean la mía. Otras veces, prefiero el silencio. He aprendido que el silencio no es tu enemigo cuando has vivido lo que yo he vivido. El silencio te permite pensar, recordar. Y a veces, sanar. Salgo a caminar por las tardes. Hay un parque cerca, con bancas de madera desgastadas por el tiempo. Me siento allí y observo a las familias. Madres jóvenes empujando carritos. Abuelos jugando con sus nietos. Parejas ancianas tomadas de la mano. Y me pregunto qué hice mal. ¿En qué momento mi hijo dejó de verme como su madre y empezó a verme como un estorbo? Cuando se rompió ese lazo invisible que creí inquebrantable. Los domingos son los peores. Los domingos solían ser sagrados en mi casa. Yo cocinaba desde temprano. Preparaba el guiso que a Sebastián le encantaba desde niño. Ponía la mesa con el mantel bordado que mi madre me regaló cuando me casé. Y esperaba. Esperaba que llegaran él, su esposa Carolina, y mis 2 nietos. Ahora los domingos son solo otro día vacío en un calendario que ya no tiene sentido. Tengo una vecina aquí, doña Mercedes. Ella también vive sola. A veces tomamos té juntas y hablamos de nuestros hijos. Ella entiende. Su hija la dejó en un asilo hace 3 años y nunca volvió a visitarla. Mercedes logró salir de allí, con la ayuda de una sobrina, pero la herida sigue abierta. Asterisco, es que los criamos demasiado bien, me dice Mercedes, sus manos arrugadas temblando ligeramente mientras sostiene su taza. Les dimos todo y se acostumbraron a recibir sin dar nada a cambio. Asterisco. Asterisco tal vez tiene razón. O tal vez es solo lo que necesitamos decirnos para dormir por las noches, asterisco. Asterisco hay momentos en que tomo mi teléfono y miro el número de Sebastián. Mis dedos se quedan suspendidos sobre la pantalla. ¿Debería llamar? ¿Debería ser yo quien dé el primer paso, otra vez,
asterisco. Asterisco, pero entonces recuerdo esa tarde. Recuerdo sus ojos fríos. Recuerdo cómo Carolina se quedó callada, mirando hacia otro lado, sin defenderme. Recuerdo a mis nietos escondidos en su habitación, probablemente escuchando todo, asterisco. Asterisco, y guardo el teléfono, asterisco. Asterisco, esta habitación que rento está en el segundo piso de una casa antigua. La dueña es una señora mayor que perdió a su esposo hace años. Me cobra poco porque dice que le gusta tener compañía. A veces cenamos juntas. Otras veces, cada una se queda en su espacio, respetando la soledad de la otra, asterisco. Asterisco, tengo una cama individual. Un armario pequeño donde caben las pocas ropas que pude traer. Una mesita de noche con una lámpara que compré en el mercado. Y una fotografía. Solo una, asterisco. Es de Sebastián cuando tenía 5 años. Está sonriendo, mostrando el hueco donde se le cayó su primer diente. Yo estoy agachada junto a él, abrazándolo, y ambos miramos a la cámara con felicidad genuina, asterisco. Asterisco, a veces miro esa fotografía y me pregunto dónde quedó ese niño. ¿Dónde quedó mi hijo? Asterisco. Asterisco, las noches son largas aquí. Me acuesto temprano porque no hay mucho más que hacer. Pero no duermo bien. Me despierto varias veces, desorientada, buscando la familiaridad de mi antigua habitación. Tardo unos segundos en recordar dónde estoy. ¿Y por qué? Asterisco. Asterisco, cada mañana me levanto y me digo a mí misma que hoy será mejor. Que hoy dolerá menos. Que hoy podré pensar en él sin sentir este nudo en el pecho que me impide respirar, asterisco. Asterisco, pero es mentira, asterisco. Asterisco, porque cuando eres madre, cuando has dado cada pedazo de tu alma por un hijo, el dolor de su rechazo no se va. Se queda. Se instala en tu corazón como un inquilino permanente. Y aprendes a vivir con él, porque no hay otra opción, asterisco. Asterisco, ahora déjame llevarte atrás. Déjame mostrarte cómo llegué aquí. Déjame contarte sobre la casa que construí, el hijo que crié, y el día en que todo se derrumbó, asterisco. Asterisco, hace 38 años, cuando Sebastián nació, yo tenía 25. Era joven, llena de sueños y esperanzas. Mi esposo, Roberto, trabajaba como mecánico. No ganábamos mucho, pero era suficiente. Vivíamos en una casa pequeña que rentábamos en las afueras de la ciudad, asterisco. Asterisco, el día que Sebastián llegó al mundo, llovía. Recuerdo el sonido de la lluvia contra las ventanas del hospital mientras yo empujaba, sudando, llorando, sintiendo un dolor que ninguna mujer puede explicar realmente hasta que lo vive, asterisco. Asterisco, y entonces lo escuché. Su llanto. Ese primer llanto que me partió el corazón y lo recompuso al mismo tiempo, asterisco. Asterisco, es un niño, dijo la doctora, colocándolo sobre mi pecho. Un niño hermoso. Asterisco. Asterisco, y lo era. Tenía los ojos de su padre, pero mi nariz. Su cabello era oscuro y abundante. Sus manitas se cerraban en puños diminutos, como si ya estuviera listo para pelear con el mundo, asterisco. Asterisco, Sebastián, susurré, besando su frente. Te voy a cuidar siempre. Siempre. Asterisco. Asterisco, no sabía entonces que esa promesa me costaría todo, asterisco. Asterisco, Roberto era un buen padre al principio. Llegaba cansado del taller, con las manos manchadas de grasa, pero siempre encontraba energía para cargar a Sebastián. Lo paseaba por la casa, cantándole canciones inventadas que no tenían sentido pero que hacían reír al bebé, asterisco. Asterisco, yo me quedaba en casa. Dejé mi trabajo en la tienda de telas para dedicarme completamente a mi hijo. No me importó. Sebastián era mi mundo. Cada sonrisa suya era un regalo. Cada nuevo logro, una victoria compartida, asterisco. Asterisco, cuando dio sus primeros pasos, lloré de emoción. Cuando dijo, mamá, por primera vez, sentí que mi corazón explotaría de amor. Cuando empezó el kinder y me abrazó antes de entrar a su primera clase, tuve que contener las lágrimas para no asustarlo, asterisco.
Asterisco los años pasaron rápido. Demasiado rápido, asterisco. Asterisco Sebastián creció siendo un niño alegre. Le gustaba jugar fútbol con los vecinos. Coleccionaba carritos de juguete que yo le compraba poco a poco, ahorrando de lo que Roberto me daba para el mercado. Cada peso que guardaba era un peso menos para mí, pero un peso más de felicidad para mi hijo, asterisco. Asterisco Roberto y yo no teníamos una relación perfecta. Discutíamos a veces, como todas las parejas. Él bebía más de lo que debía los fines de semana. Yo me quejaba de que no pasaba suficiente tiempo en casa. Pero nos queríamos. O al menos, yo creía que nos queríamos, asterisco. Asterisco cuando Sebastián tenía 8 años, Roberto murió, asterisco. Asterisco fue un accidente en el taller. Una pieza mal asegurada. Un momento de descuido. Y de repente, mi esposo ya no estaba. De repente, yo era viuda a los 33 años, con un hijo que criar sola, asterisco. Asterisco el funeral fue pequeño. No teníamos mucho dinero para algo elaborado. Algunos compañeros de Roberto vinieron. Unos cuantos vecinos. Mi hermana, que vivía en otro estado, llegó para estar conmigo esos días, asterisco. Asterisco Sebastián no lloró en el funeral. Se quedó a mi lado, callado, mirando el ataúd con ojos que parecían demasiado viejos para su edad, asterisco. Asterisco, ¿papá va a volver?, me preguntó esa noche, acostado en su cama, asterisco. Asterisco, no, mi amor, le dije, acariciando su cabello. Papá se fue al cielo. Asterisco. Asterisco, ¿por qué? Asterisco. Asterisco, porque a veces las personas se van antes de tiempo. Pero él te amaba mucho. Y yo estoy aquí. Siempre voy a estar aquí. Asterisco. Asterisco otra promesa que no sabía cómo terminaría, asterisco. Asterisco los años después de la muerte de Roberto fueron difíciles. Tuve que volver a trabajar. Conseguí empleo como empleada doméstica en casas de familias adineradas. El trabajo era duro. Me levantaba a las 5 de la mañana para dejar a Sebastián en la escuela y llegar a tiempo a mi primer trabajo del día. A veces tenía 2 casas en un día. Limpiaba, cocinaba, planchaba, asterisco. Asterisco llegaba a casa exhausta, con los pies hinchados y la espalda dolorida. Pero siempre, preparaba la cena para Sebastián. Me sentaba con él mientras hacía su tarea. Lo ayudaba con las matemáticas que nunca fueron mi fuerte. Le leía cuentos antes de dormir, aunque mis ojos apenas pudieran mantenerse abiertos, asterisco. Asterisco, mamá, estás muy cansada, me decía a veces. ¿Puedo hacer mi tarea solo? Asterisco. Asterisco, no, mi amor. Quiero estar contigo. Eres lo más importante que tengo. Asterisco. Asterisco y lo era. Sebastián era mi razón de levantarme cada mañana. Mi motivación para seguir adelante cuando el cansancio amenazaba con vencerme. Mi luz en medio de la oscuridad, asterisco. Asterisco cuando tenía 15 años, Sebastián empezó a cambiar. Es normal, me decían. Los adolescentes se vuelven rebeldes. Buscan su identidad. Se alejan de sus padres, asterisco. Asterisco pero dolía igual, asterisco. Asterisco empezó a llegar tarde a casa. Dejó de contarme sobre su día. Se encerraba en su habitación con música a todo volumen. Cuando yo intentaba hablar con él, me respondía con monosílabos o simplemente me ignoraba, asterisco. Asterisco, Sebastián, ¿cómo te fue en la escuela? Asterisco. Asterisco, bien. Asterisco. Asterisco, ¿tienes hambre? Hice tu comida favorita. Asterisco. Asterisco, no tengo hambre. Asterisco. Asterisco, ¿pasa algo? ¿Quieres hablar? Asterisco. Asterisco, no, mamá. Déjame en paz. Asterisco. Asterisco, déjame en paz. Esas palabras se volvieron su respuesta para todo, asterisco. Asterisco pero yo no me rendí.
Nunca me rendí con él. Cuando sus calificaciones empezaron a bajar, contraté a un tutor con dinero que no tenía. Cuando lo descubrieron fumando en la escuela, hablé con sus maestros, con él, intenté entender qué estaba pasando. Cuando se juntó con amigos que claramente no eran buena influencia, traté de hacerlo entrar en razón, asterisco. Asterisco, esos muchachos no te convienen, Sebastián. Asterisco. Asterisco, no los conoces, mamá. No sabes nada. Asterisco. Asterisco, sé que una madre siente cuando su hijo está tomando el camino equivocado. Asterisco. Asterisco, pues tal vez deberías dejar de sentir tanto y dejarme vivir mi vida. Asterisco. Asterisco, cada palabra era una puñalada. Pero yo seguí ahí. Porque eso es lo que hacen las madres. Seguimos ahí, incluso cuando nos rechazan. Incluso cuando nos hieren. Seguimos amando, porque no sabemos hacer otra cosa, asterisco. Asterisco, cuando Sebastián cumplió 18, las cosas mejoraron un poco. Terminó la preparatoria, milagrosamente. Consiguió trabajo en una tienda de electrónicos. Empezó a traer dinero a casa, aunque yo nunca le pedí nada, asterisco. Asterisco, toma, mamá, me decía, dándome unos billetes. Para que no trabajes tanto. Asterisco. Asterisco, y yo lloraba. Lloraba de alivio, de orgullo, de esperanza. Mi hijo estaba creciendo. Estaba madurando. Todo iba a estar bien, asterisco. Asterisco, o eso creí, asterisco. Asterisco, a los 23 años, Sebastián conoció a Carolina, asterisco. Asterisco era una chica bonita, con cabello largo y risa fácil. Trabajaba en la misma tienda que él. La primera vez que la trajo a casa, yo estaba nerviosa. Quería causar buena impresión. Quería que ella viera que, aunque no teníamos mucho, teníamos amor. Teníamos una familia, asterisco. Asterisco, preparé una cena especial. Pollo en mole, el platillo que mejor me salía. Puse la mesa con cuidado. Me arreglé lo mejor que pude con la ropa que tenía, asterisco. Asterisco, mamá, ella es Carolina, dijo Sebastián cuando llegaron, asterisco. Asterisco, mucho gusto, señora, dijo Carolina, extendiendo su mano. Su apretón fue suave, casi sin fuerza. Bienvenida, hija. Pasa, siéntete como en tu casa. Asterisco. Asterisco, la cena fue incómoda. Carolina apenas probó la comida. Dijo que estaba deliciosa, pero noté cómo movía el mole de un lado a otro del plato sin realmente comerlo. Sebastián hablaba mucho, demasiado, como si quisiera llenar los silencios, asterisco. Asterisco, después de que se fueron, encontré el plato de Carolina casi intacto. Algo en mi estómago se retorció. Una sensación que no pude nombrar entonces, pero que ahora reconozco como premonición, asterisco. Asterisco, Sebastián y Carolina empezaron a salir formalmente. Él pasaba cada vez más tiempo con ella y menos conmigo. Era normal, me decía. Los jóvenes enamorados necesitan su espacio. Yo había sido joven una vez. Lo entendía, asterisco. Asterisco, pero me dolía igual, asterisco. Asterisco, un año después, Sebastián llegó a casa con una noticia, asterisco. Asterisco, mamá, Carolina está embarazada. Asterisco. Asterisco, me senté lentamente en el sofá, procesando sus palabras, asterisco. Asterisco, ¿embarazada? Asterisco. Asterisco, sí. Vamos a tener un bebé. Asterisco. Asterisco, ¿y ustedes están listos para esto? Asterisco. Asterisco, no lo sé, mamá. Pero va a pasar. Y necesito tu ayuda. Asterisco. Asterisco, por supuesto que la necesitaba. Siempre necesitaba mi ayuda, asterisco. Asterisco, está bien, mi amor. Vamos a salir adelante. Siempre salimos adelante. Asterisco. Asterisco, se casaron 2 meses después en una ceremonia pequeña.
Yo pagué la mayor parte con mis ahorros. Los ahorros que había guardado durante años para, no sé para qué. Para emergencias. Para el futuro. Nunca imaginé que el futuro sería esto, asterisco. Asterisco Carolina se mudó a nuestra casa. La casa que yo había logrado comprar después de años de trabajo incansable. Una casa pequeña pero mía. Con 3 habitaciones, un patio trasero, y recuerdos en cada rincón, asterisco. Asterisco, es temporal, dijo Sebastián. Solo hasta que ahorremos para nuestro propio lugar. Asterisco. Asterisco temporal se convirtió en permanente, asterisco. Asterisco cuando nació mi primer nieto, Matías, sentí que mi corazón se expandía de una forma que no creí posible. Era hermoso. Perfecto. Con los mismos ojos oscuros de Sebastián bebé, asterisco. Asterisco, ¿puedo cargarlo?, le pregunté a Carolina en el hospital, asterisco. Asterisco, claro, señora. Asterisco. Asterisco, señora. Siempre me llamaba señora, nunca mamá, asterisco. Asterisco, cargué a Matías y sentí ese amor instantáneo, abrumador, que solo una abuela puede entender. Era como volver a tener a Sebastián bebé en mis brazos, pero diferente. Mejor, de alguna manera, porque no venía con el miedo y la responsabilidad de ser madre primeriza. Venía solo con el amor puro, asterisco. Asterisco, te voy a cuidar mucho, le susurré a Matías. Te voy a dar todo lo que tu papá tuvo y más. Asterisco. Asterisco, y lo hice. Cuando Carolina y Sebastián regresaron del hospital, yo estaba ahí. Me levantaba en las noches cuando Matías lloraba para que ellos pudieran dormir. Cambiaba pañales. Preparaba biberones. Lavaba montañas de ropa de bebé, asterisco. Asterisco, gracias, mamá, decía Sebastián a veces, con ojeras marcadas. No sé qué haríamos sin ti. Asterisco. Asterisco, Carolina no decía nada. Solo aceptaba mi ayuda como si fuera su derecho, asterisco. Asterisco, 2 años después nació Diego, mi segundo nieto. Y el patrón se repitió. Yo cuidando, limpiando, cocinando. Yo trabajando todavía en casas ajenas durante el día y siendo niñera en mi propia casa por las noches, asterisco. Asterisco, mi cuerpo empezaba a resentirlo. Tenía 50 y tantos años. Mis rodillas dolían. Mi espalda se quejaba cada mañana. Pero no importaba. Tenía que seguir. Mi familia me necesitaba, asterisco. Asterisco, mamá, ¿puedes cuidar a los niños este fin de semana? Carolina y yo queremos salir. Asterisco. Asterisco, mamá, ¿puedes prestar dinero para la colegiatura de Matías? Asterisco. Asterisco, mamá, ¿puedes cocinar para la fiesta de cumpleaños de Diego? Asterisco. Asterisco, mamá, mamá, mamá. Siempre pidiendo. Nunca ofreciendo, asterisco. Asterisco, pero yo decía que sí. Siempre decía que sí. Porque eso es lo que hacen las madres. Damos hasta que no queda nada que dar. Y luego encontramos más para dar, asterisco. Asterisco, los años pasaron así. Sebastián y Carolina seguían viviendo en mi casa. Temporalmente. Los niños crecían. Yo envejecía. Y poco a poco, sin darme cuenta, me convertí en una extraña en mi propia vida, asterisco. Asterisco, Carolina empezó a tomar decisiones sobre la casa. Cambió los muebles de la sala sin preguntarme. Pintó las paredes de colores que yo no había elegido. Reorganizó la cocina a su manera, asterisco. Asterisco, es que así es más práctico, señora, me decía cuando yo protestaba tímidamente, asterisco. Asterisco, y yo callaba. Porque no quería causar problemas. Porque tenía miedo de que, si decía algo, si me quejaba, ellos se irían. Y llevarían a mis nietos con ellos, asterisco. Asterisco, Sebastián cambió también. El hijo que una vez me agradeció todo se volvió distante. Irritable. Cuando yo intentaba hablar con él, me cortaba, asterisco. Asterisco, ahora no, mamá.
Estoy ocupado. Asterisco. Asterisco, mamá, por favor, no empieces con tus dramas. Asterisco. Asterisco, mamá, ¿puedes darme espacio? Asterisco. Asterisco espacio. Siempre queriendo espacio en la casa que yo había comprado con mi sudor y mis lágrimas, asterisco. Asterisco, pero lo peor no era eso. Lo peor era cómo me trataban frente a los niños, asterisco. Asterisco, abuela está cansada, mejor no la molesten. Asterisco. Asterisco, abuela es mayor, no puede jugar como antes. Asterisco. Asterisco, abuela tiene que descansar. Asterisco. Asterisco, me convertí en la abuela vieja y cansada. La que estorba. La que ya no sirve para nada más que para dar dinero y cuidar cuando les conviene, asterisco. Asterisco, empecé a sentirme invisible en mi propia casa. Podía estar sentada en la sala y ellos hablaban como si yo no existiera. Tomaban decisiones familiares sin consultarme. Hacían planes sin incluirme, asterisco. Asterisco, ¿van a salir?, preguntaba yo, asterisco. Asterisco, sí, vamos al cine. Asterisco. Asterisco, oh, ¿puedo ir? Asterisco. Asterisco, Carolina y Sebastián intercambiaban miradas, asterisco. Asterisco, es una película que no te gustaría, mamá. Asterisco. Asterisco, ya veo. Asterisco. Asterisco, y me quedaba sola en casa. Siempre sola, incluso cuando ellos estaban ahí, asterisco. Asterisco, cumplí 60 años. Nadie lo recordó. Esperé todo el día. Preparé mi propia cena. Me acosté llorando en silencio para que nadie me escuchara, asterisco. Asterisco, al día siguiente, Sebastián me dijo, ay, mamá, se me olvidó tu cumpleaños. Perdón. Te compenso después. Asterisco. Asterisco, nunca lo hizo, asterisco. Asterisco, fue entonces cuando empecé a darme cuenta de la verdad. Una verdad que había estado negando durante años. Mi hijo no me amaba. No de la forma en que yo lo amaba a él. Para él, yo era conveniente. Útil. Pero no amada, asterisco. Asterisco, y Carolina. Carolina nunca me había querido. Solo había tolerado mi presencia porque le convenía tener niñera y cocinera gratis, asterisco. Asterisco, empecé a escuchar sus conversaciones cuando creían que yo no estaba cerca, asterisco. Asterisco, ¿hasta cuándo va a vivir aquí tu mamá?, decía Carolina, asterisco. Asterisco, no sé. Es mi mamá. No puedo echarla. Asterisco. Asterisco, pero esta es nuestra casa. Necesitamos nuestro espacio. Los niños necesitan su espacio. Asterisco. Asterisco, lo sé. Pero, es complicado. Asterisco. Asterisco, pues descomplícalo. Ya tiene 60 años. Que se busque un lugar para ella. Asterisco. Asterisco, me quedé paralizada en el pasillo, escuchando. Sintiendo como mi corazón se rompía en pedazos, asterisco. Asterisco, esta es nuestra casa, había dicho Carolina. Nuestra casa. La casa que yo compré. La casa por la que trabajé durante 30 años. La casa que era mía, asterisco. Asterisco, pero ya no lo era. Ya no era nada mío, asterisco. Asterisco, el día que todo explotó fue un domingo. Irónico, ¿verdad? Los domingos que solían ser sagrados, asterisco. Asterisco, yo había cocinado, como siempre. Un guiso especial. Había puesto la mesa. Los niños estaban jugando en el patio. Carolina estaba en su habitación. Sebastián llegó del trabajo de mal humor, asterisco. Asterisco, ¿qué hay de comer?, preguntó, sin siquiera saludarme, asterisco. Asterisco, tu guiso favorito, mi amor. Asterisco. Asterisco, no tengo hambre. Asterisco. Asterisco, pero, lo hice especialmente para ti. Asterisco. Asterisco, mamá, por favor. No todo es sobre ti.
Asterisco. Asterisco, algo en mí se rompió. Algo que había estado agrietándose durante años finalmente cedió. Asterisco. Asterisco, ¿no todo es sobre mí? Sebastián, esta casa es mía. La comida que comes es la que yo compro con mi dinero. La ropa que tus hijos usan, yo la lavo. Yo cuido de ellos cuando tú y Carolina salen. Yo, asterisco. Asterisco, ¿y qué quieres? ¿Una medalla? ¿Un reconocimiento? Asterisco. Asterisco, quiero respeto. Quiero que me vean. Quiero, asterisco. Asterisco, Carolina apareció en ese momento, asterisco. Asterisco, ¿qué pasa aquí? ¿Por qué están gritando? Asterisco. Asterisco, tu suegra está haciendo un drama otra vez, dijo Sebastián, asterisco. Asterisco, no estoy haciendo un drama. Estoy diciendo la verdad. Me siento invisible en mi propia casa. Asterisco. Asterisco, tu casa, Carolina rió, pero no fue una risa amable. Esta casa dejó de ser solo tuya hace años, señora. Aquí vive una familia. Nosotros pagamos servicios. Compramos comida. Con el dinero que yo les presto y nunca me devuelven. Asterisco. Asterisco, ay, por favor. Siempre sacando en cara lo que das. Asterisco. Asterisco, porque nunca agradecen nada. Asterisco. Asterisco, mi voz se quebró. Las lágrimas empezaron a caer. Años de frustración, de dolor silenciado, de amor no correspondido, saliendo todo de golpe, asterisco. Asterisco, mamá, ya cálmate, dijo Sebastián, pero su tono no era de preocupación. Era de fastidio, asterisco. Asterisco, no me voy a calmar. Necesito que entiendas, necesito que veas lo que estás haciendo. Yo te di todo, Sebastián. Todo. Trabajé hasta destruir mi cuerpo para que tú tuvieras educación, comida, un techo. Sacrifiqué mi vida entera por ti. Y tú me tratas como si fuera un estorbo. Asterisco. Asterisco, nadie te pidió que sacrificaras nada. Asterisco. Asterisco, esas palabras. Esas malditas palabras, asterisco. Asterisco, me quedé mirándolo, sin poder creer lo que acababa de escuchar, asterisco. Asterisco, ¿qué dijiste? Asterisco. Asterisco, lo que oíste. Nadie te pidió que hicieras todo eso. Tú lo elegiste. Y ahora nos lo echas en cara como si te debiéramos algo. Asterisco. Asterisco, eres mi hijo, asterisco. Asterisco, y tú eres mi madre. Pero eso no te da derecho a controlar nuestras vidas. A hacernos sentir culpables por querer nuestro espacio. Asterisco. Asterisco, no quiero controlar nada. Solo quiero que me amen. Que me valoren. Asterisco. Asterisco, pues tal vez es tiempo de que busques eso en otro lado. Asterisco. Asterisco, el silencio que siguió fue ensordecedor. Carolina miraba hacia abajo. Los niños se habían quedado callados en el patio. Y Sebastián. Sebastián me miraba con ojos fríos. Ojos de extraño, asterisco. Asterisco, ¿qué estás diciendo? Susurré, asterisco. Asterisco, Carolina habló entonces, su voz firme, asterisco. Asterisco, lo que Sebastián está tratando de decir es que, creemos que sería mejor si usted buscara su propio lugar. Un departamento pequeño, algo cómodo para usted sola. Nosotros necesitamos este espacio para nuestra familia. Asterisco. Asterisco, esta es mi casa. Asterisco. Asterisco, legalmente, sí, dijo Sebastián. Pero mamá, ya no funciona. Tú no eres feliz aquí. Nosotros no somos felices. Es mejor así. Asterisco. Asterisco, me estás echando. Me estás echando de mi propia casa. Asterisco. Asterisco, no te estoy echando. Te estoy pidiendo que, asterisco. Asterisco, me estás echando. Asterisco. Asterisco, grité.
Grité con todo el dolor que había guardado durante años. Grité con la rabia de una madre traicionada. Grité hasta que mi garganta ardió, asterisco. Asterisco, yo te di todo. Todo. Y así me pagas. Echándome como si fuera basura. Asterisco. Asterisco, mamá, no seas dramática. Asterisco. Asterisco, dramática. ¿Dramática? Trabajé hasta enfermarme por ti. Renuncié a mi vida, a mis sueños, a todo, por ti. Y ahora que soy vieja, que ya no te sirvo, me desechas. Asterisco. Asterisco, ya basta, mamá. Ya basta. Asterisco. Asterisco, Sebastián se acercó a mí. Por un momento, pensé que iba a abrazarme. Que iba a disculparse. Que iba a decir que todo había sido un malentendido, asterisco. Asterisco, pero no asterisco. Asterisco, ya no te queremos aquí, mamá. Asterisco. Asterisco, esas palabras. Frías. Definitivas. Mortales, asterisco. Asterisco, tienes 2 semanas para buscar un lugar. Te vamos a ayudar con la mudanza. Pero necesitas irte. Asterisco. Asterisco, me quedé ahí, de pie, sintiendo como mi mundo se derrumbaba. Los niños lloraban en el patio. Carolina se había ido a su habitación. Y Sebastián. Sebastián se fue también, dejándome sola en medio de la sala, asterisco. Asterisco, en medio de mi sala, asterisco. Asterisco, en mi casa, asterisco. Asterisco, que ya no era mía, asterisco. Asterisco, las 2 semanas siguientes fueron las más oscuras de mi vida, asterisco. Asterisco, me movía como autómata por la casa. Empacaba mis cosas en cajas que Sebastián había comprado. Cada objeto que guardaba era un recuerdo. Cada prenda de ropa, una historia. Cada fotografía, una puñalada en el corazón, asterisco. Asterisco, Sebastián y Carolina actuaban como si todo fuera normal. Como si no me hubieran arrancado el corazón y lo hubieran pisoteado. Hablaban de sus planes para remodelar mi habitación. De cómo la convertirían en un cuarto de juegos para los niños, asterisco. Asterisco, mis nietos me miraban con confusión, asterisco. Asterisco, ¿por qué te vas, abuela?, preguntó Matías una tarde, asterisco. Asterisco, porque la abuela necesita su propio espacio, mi amor. Asterisco. Asterisco, pero yo no quiero que te vayas. Asterisco. Asterisco, yo tampoco, mi cielo. Yo tampoco. Asterisco. Asterisco, lo abracé fuerte, sabiendo que probablemente sería una de las últimas veces. Porque una vez que me fuera, ¿cuándo los vería? ¿Les permitirían visitarme? ¿O también me quitarían eso? Asterisco. Asterisco, busqué departamentos con el poco dinero que me quedaba. Todo era caro. Todo era pequeño. Todo era deprimente. Finalmente encontré esta habitación que rento. No es mucho, pero es lo que puedo pagar, asterisco. Asterisco, el día de la mudanza, contraté a 2 muchachos para que me ayudaran con los muebles. Sebastián no estaba. Había dicho que tenía que trabajar. Carolina tampoco apareció, asterisco. Asterisco, solo yo, cargando cajas, despidiéndome en silencio de cada rincón de la casa que había sido mi hogar durante 30 años, asterisco. Asterisco, cuando terminé, cerré la puerta detrás de mí. Dejé las llaves en el buzón, como Sebastián me había pedido, asterisco. Asterisco, y me fui, asterisco. Asterisco, sin mirar atrás. Porque si miraba atrás, no tendría fuerzas para seguir caminando, asterisco. Asterisco, los primeros días en este lugar fueron insoportables. Lloraba todo el tiempo. No comía. No dormía. Solo me sentaba en esta cama y me preguntaba qué había hecho mal. ¿En qué momento había fallado como madre, asterisco? Asterisco, llamé a Sebastián una vez. Solo una, asterisco. Asterisco, ¿qué quieres, mamá? Asterisco. Asterisco, solo quería saber cómo están.
¿Cómo están los niños? Asterisco. Asterisco, ¿están bien? Todos estamos bien. Asterisco. Asterisco, Sebastián, yo necesito hablar contigo. Necesito que entiendas, asterisco. Asterisco, mamá, no hay nada que entender. Ya tomamos la decisión. Es lo mejor para todos. Asterisco. Asterisco, no es lo mejor para mí. Asterisco. Asterisco, pues lo siento. Pero no todo puede ser sobre ti. Asterisco. Asterisco y colgó, asterisco. Asterisco, esa fue la última vez que hablé con mi hijo. Hace 6 meses de eso, asterisco. Asterisco, 6 meses de silencio. 6 meses de soledad. 6 meses de preguntarme si algún día podré perdonarlo, asterisco. Asterisco, pero entonces pasó algo. Algo que cambió todo, asterisco. Asterisco, fue hace 3 semanas. Un martes por la tarde, asterisco. Asterisco, yo estaba en el parque, sentada en mi banca habitual, cuando sonó mi teléfono. Un número desconocido, asterisco. Asterisco, casi no contesto. Pero algo me hizo hacerlo, asterisco. Asterisco, señora Martínez, dijo una voz de mujer que no reconocí, asterisco. Asterisco, sí, soy yo. Asterisco. Asterisco, habla la maestra Patricia, del colegio de sus nietos. Asterisco. Asterisco, mi corazón se aceleró, asterisco. Asterisco, ¿pasó algo? ¿Están bien? Asterisco. Asterisco, sí, están bien físicamente. Pero necesito hablar con usted sobre algo delicado. ¿Podría venir a la escuela mañana? Asterisco. Asterisco, ¿por qué me llama a mí? ¿No debería llamar a sus padres? Asterisco. Asterisco, hubo una pausa, asterisco. Asterisco, ¿los llamé? Ellos no vinieron a las últimas 3 reuniones que convoqué. Y cuando logro hablar con ellos, me dicen que están muy ocupados. Pero su número estaba en el archivo de emergencias de los niños, y yo necesito que alguien de la familia venga. Es importante. Asterisco. Asterisco, está bien. Ahí estaré. Asterisco. Asterisco, colgué con las manos temblando. ¿Qué podía hacer? ¿Qué estaba pasando con mis nietos? Asterisco. Asterisco, al día siguiente llegué a la escuela. La maestra Patricia era una mujer de unos 40 años, con expresión amable pero preocupada, asterisco. Asterisco, gracias por venir, señora Martínez. Sé que ya no vive con ellos. Matías me lo contó. Asterisco. Asterisco, ¿qué está pasando con los niños? Asterisco. Asterisco, ella suspiró, asterisco. Asterisco, Matías ha estado llegando a la escuela sin desayunar. Su uniforme está sucio. No ha entregado tareas en semanas. ¿Y Diego? Diego está teniendo problemas de conducta. Se pelea con otros niños. Llora mucho. Cuando le pregunto qué pasa, dice que extraña a su abuela. Asterisco. Asterisco, las lágrimas empezaron a caer por mis mejillas sin que pudiera detenerlas, asterisco. Asterisco, yo no sabía. Sebastián no me deja verlos. Asterisco. Asterisco, lo sé. Y entiendo que las situaciones familiares son complicadas. Pero estos niños necesitan ayuda. Necesitan estabilidad. Y francamente, señora Martínez, creo que necesitan a su abuela. Asterisco. Asterisco, ¿puedo verlos? Asterisco. Asterisco, están en clase ahora, pero puedo llamarlos si quiere. Por favor. Asterisco. Asterisco, minutos después, Matías y Diego entraron a la oficina. Cuando me vieron, sus caras se iluminaron, asterisco. Asterisco, abuela. Asterisco. Asterisco, corrieron hacia mí y me abrazaron tan fuerte que casi me caigo de la silla. Los abracé de vuelta, inhalando su olor, sintiendo su calor,
llorando sin poder parar, asterisco. Asterisco, los extraño tanto, les susurré. Tanto, tanto. Asterisco. Asterisco, nosotros también te extrañamos, dijo Matías. ¿Por qué no vienes a casa? Asterisco. Asterisco, porque a veces los adultos tienen problemas, mi amor. Pero los amo. Nunca lo olviden. Los amo más que a nada en el mundo. Asterisco. Asterisco, hablé con ellos durante 1 hora. Me contaron que Carolina y Sebastián peleaban mucho ahora. Que su mamá gritaba todo el tiempo. Que su papá llegaba tarde y olía raro. Que nadie les hacía la comida como yo. Que nadie les leía cuentos. Que nadie los cuidaba realmente, asterisco. Asterisco, papá dice que estás enojada con nosotros, dijo Diego, con sus ojitos llenos de lágrimas. Dice que por eso no vienes. Asterisco. Asterisco, no, mi amor. Yo nunca podría estar enojada con ustedes. Su papá y yo, tenemos problemas. Pero ustedes no tienen nada que ver. Los amo. Siempre los voy a amar. Asterisco. Asterisco, cuando me fui de la escuela ese día, algo había cambiado en mí. La tristeza seguía ahí. El dolor seguía ahí. Pero también había rabia. Rabia de que Sebastián y Carolina estuvieran descuidando a mis nietos. Rabia de que estuvieran haciéndoles daño con su negligencia, asterisco. Asterisco, decidí que tenía que hacer algo. No por mí. Por ellos, asterisco. Asterisco, empecé a ir a la escuela regularmente. Llevaba lunch para los niños. Les revisaba las tareas. Hablaba con sus maestros. Me convertí en lo que siempre había sido, su abuela. Su protectora, asterisco. Asterisco, Sebastián se enteró, por supuesto, asterisco. Asterisco, me llamó, furioso, asterisco. Asterisco, ¿qué estás haciendo, mamá? ¿Por qué estás yendo a la escuela? Asterisco. Asterisco, porque alguien tiene que cuidar de esos niños. Y claramente no son ustedes. Asterisco. Asterisco, no tienes derecho, asterisco. Asterisco, tengo todo el derecho. Soy su abuela. Y no voy a quedarme de brazos cruzados mientras los descuidan. Asterisco. Asterisco, no los estamos descuidando. Asterisco. Asterisco, ¿no? Matías llega sin desayunar. Diego está teniendo problemas de conducta. Sus maestros están preocupados. ¿Cuándo fue la última vez que fuiste a una reunión escolar, Sebastián? Asterisco. Asterisco, silencio, asterisco. Asterisco, eso pensé. Así que voy a seguir yendo. Y si no te gusta, llama a la policía. Pero no voy a abandonar a esos niños como tú me abandonaste a mí. Asterisco. Asterisco, y colgué, asterisco. Asterisco, fue la primera vez en mi vida que le colgué el teléfono a mi hijo. Y se sintió liberador, asterisco. Asterisco, Sebastián tomó mi mano, asterisco. Asterisco, quiero. Genuinamente quiero. Porque te amo, mamá. Y me tomó casi perderte para darme cuenta de cuánto. Asterisco. Asterisco, han pasado 3 meses desde el accidente. 3 meses desde que mi vida, de alguna forma extraña, empezó a tener sentido de nuevo, asterisco. Asterisco, Sebastián se recuperó completamente. Bueno, físicamente. Emocionalmente, creo que todos estamos en proceso de sanar, asterisco. Asterisco, ellos me ayudaron a conseguir un departamento pequeño pero bonito. Insistieron en pagarlo los primeros meses hasta que yo pueda organizarme. Y esta vez, acepté su ayuda. No por necesidad, sino porque es su forma de mostrar amor, asterisco. Asterisco, veo a mis nietos 3 veces por semana. Los recojo de la escuela. Hacemos la tarea juntos. Comemos helado. Y luego los llevo de vuelta a casa. Su casa. No la mía, asterisco. Asterisco, y está bien. Realmente está bien, asterisco. Asterisco, Sebastián y yo hablamos por teléfono regularmente.
Conversaciones reales. Donde él me pregunta cómo estoy y realmente escucha la respuesta. Donde yo le cuento sobre mi día y él se interesa genuinamente, asterisco. Asterisco Carolina y yo no somos amigas. Probablemente nunca lo seremos. Pero hay respeto ahora. Hay cordialidad. Y eso es suficiente, asterisco. Asterisco el domingo pasado, Sebastián vino a mi departamento. Solo él. Sin Carolina, sin los niños. Solo mi hijo y yo, asterisco. Asterisco trajo flores. Rosas amarillas, mis favoritas, asterisco. Asterisco, quería hablar contigo, dijo, sentándose en mi pequeña sala, asterisco. Asterisco, dime. Asterisco. Asterisco, he estado yendo a terapia. Desde el accidente. Y he estado trabajando en entender por qué hice lo que hice. ¿Por qué te traté así? Asterisco. Asterisco, ¿y qué has descubierto? Asterisco. Asterisco, que tenía miedo. Miedo de no ser suficiente. Miedo de no poder proveer para mi familia. Y tú siempre estabas ahí, salvándome, ayudándome. Y en lugar de estar agradecido, me resentí. Porque me hacía sentir débil. Como si no pudiera cuidar de los míos sin ti. Asterisco. Asterisco, nunca fue mi intención hacerte sentir así. Asterisco. Asterisco, lo sé. Y ese es el punto. Tú solo estabas siendo madre. Pero yo lo tomé como una crítica a mi capacidad como hombre, como padre, como proveedor. Asterisco. Asterisco, ¿y ahora? Asterisco. Asterisco, ahora entiendo que pedir ayuda no es debilidad. Que aceptar amor no me hace menos. Y que echarte fue la peor decisión de mi vida. Asterisco. Asterisco se arrodilló frente a mí. Mi hijo adulto, arrodillado como cuando era niño y había hecho algo malo, asterisco. Asterisco, mamá, sé que ya me perdonaste. Pero necesito pedírtelo de nuevo. Necesito que sepas que voy a pasar el resto de mi vida tratando de ser el hijo que mereces. No el que fui. Sino el que debí ser siempre. Asterisco. Asterisco lo abracé. Y en ese abrazo, sentí que algo sanaba. No completamente. Algunas heridas nunca sanan del todo. Pero lo suficiente. Lo suficiente para seguir adelante, asterisco. Asterisco, te amo, Sebastián. Siempre te voy a amar. Pero también me amo a mí ahora. Y eso es algo que tuve que aprender. Asterisco. Asterisco, ¿eres feliz, mamá? Aquí, en este lugar, ¿eres feliz? Miré alrededor de mi pequeño departamento. Las paredes que yo elegí pintar. Los muebles que yo compré. El espacio que es completamente mío, asterisco. Asterisco, estoy aprendiendo a hacerlo. Y eso es más de lo que he tenido en mucho tiempo. Asterisco. Asterisco ahora, sentada aquí, contándote esta historia, puedo decir que he aprendido algunas verdades duras sobre la vida, sobre el amor, sobre la maternidad, asterisco. Asterisco aprendí que dar todo de ti no garantiza que recibirás amor a cambio. Que el sacrificio, aunque noble, puede convertirse en una prisión si no tienes cuidado. Que los hijos crecen y se convierten en personas que no siempre reconocen lo que diste por ellos, asterisco. Asterisco aprendí que el amor de madre es el más poderoso del mundo, pero también el más peligroso. Porque te hace vulnerable. Te hace capaz de perdonar lo imperdonable. De amar a quien te lastima. De seguir adelante cuando cualquier otra persona se rendiría, asterisco. Asterisco aprendí que a veces necesitas perderte completamente para encontrarte. Que tocar fondo es doloroso, pero también puede ser el comienzo de algo nuevo, asterisco. Asterisco aprendí que el perdón no es para la persona que te lastimó. Es para ti. Para liberarte del peso del resentimiento que te consume por dentro, asterisco. Asterisco y aprendí que nunca es tarde para empezar de nuevo. A los 63 años, estoy aprendiendo a vivir para mí. A poner límites. A decir no, a valorarme, asterisco.
Asterisco, ¿mi hijo me rogó perdón? Sí. Lo hizo. De rodillas, con lágrimas, con sinceridad. Y yo lo perdoné. Porque soy su madre y eso es lo que hacemos, asterisco. Asterisco, ¿significa eso que todo está perfecto ahora? No. Todavía hay días difíciles. Todavía hay momentos en que el dolor regresa. Todavía hay cicatrices que nunca desaparecerán completamente, asterisco. Asterisco, pero estamos sanando. Todos estamos sanando, asterisco. Asterisco, y tal vez eso es lo mejor que podemos esperar. No la perfección, sino el progreso. No borrar el pasado, sino aprender de él. No olvidar el dolor, sino encontrar la forma de vivir con él, asterisco. Asterisco, la vida me enseñó que a veces tienes que perderlo todo para valorar lo que realmente importa. Que el amor verdadero sobrevive incluso a la traición más profunda. Y que una madre nunca deja de ser madre, sin importar cuánto la lastimen, asterisco. Asterisco, pero también me enseñó que ser madre no significa dejar de ser mujer. Que puedes amar a tus hijos con todo tu corazón y aún así amarte a ti misma. Que puedes perdonar sin olvidar. Que puedes seguir adelante sin renunciar a quien eres, asterisco. Asterisco, y miro por la ventana de mi departamento y veo un futuro que nunca imaginé. Un futuro donde soy más que solo mamá o abuela. Donde soy yo. Con mis propios sueños, mis propios espacios, mi propia vida, asterisco. Asterisco, y está bien. Realmente está bien, asterisco. Asterisco, porque después de 63 años de vivir para otros, finalmente estoy aprendiendo a vivir para mí. Y eso es el verdadero regalo que salió de todo este dolor, asterisco. Asterisco, si llegaste hasta aquí, si escuchaste toda mi historia sin juzgarme, gracias. Gracias por darme el espacio para desahogarme, para sanar un poco más con cada palabra compartida, asterisco. Asterisco, ahora te pido algo, cuéntame tu historia en los comentarios. ¿Has vivido algo similar? ¿Te han rechazado las personas que más amas? ¿Has tenido que aprender a amarte a ti mismo después de darlo todo por otros? No estás solo. Yo estoy aquí, y esta comunidad está aquí, para escucharte sin juicio, asterisco. Asterisco, dale like a este video si sentiste algo, si mi historia tocó alguna parte de tu corazón. Compártelo con alguien que necesite saber que no está solo en su dolor. Y suscríbete, porque seguiré contando historias reales de personas reales que han sobrevivido lo imposible, asterisco. Asterisco, recuerda, el dolor es inevitable, pero el sufrimiento eterno es opcional. Podemos elegir sanar. Podemos elegir seguir adelante. Podemos elegir contar nuestra historia y, al hacerlo, liberar un poco del peso que llevamos, asterisco. Asterisco, te mando un abrazo, donde quiera que estés. Y espero leerte en los comentarios, asterisco. Asterisco, porque al final del día, todos necesitamos saber que alguien nos escucha. Que alguien nos entiende. Que no estamos solos en este camino doloroso pero hermoso que llamamos vida, asterisco. Asterisco, y yo te escucho. Te veo. Y te entiendo, asterisco.